Non Elfman, tremendo Europa Universal, nel netto sa. Oh, Achievement, Unlocked, Sun, Golden Imperium, Golden Imperium, Activision, Colza. Nii, me olime sõjas, Kara, Karlo, Kajanu, me võtsime. Vaata, kas ma neid alasi võtnudki või? Neid kahte alasi ma ei võtnud. Ja ma ei võtnud seda ka. Täitsa. Mida ma tegin nüüd? Ma ei võtnud seda ja neid kahte. Ma olen teiega pettunud. Jälle punkti. Nii. No mis seal ikka? Mis tehtud, see tehtud. Enam midagi muuta ei saa. Nii. Võib-olla veel. Jaa, aga. Nii. Ja lootsin, et ma saan selle alaga, aga ei, ma unustasin selle üldse võtta. Aga nii, ma kahetsen seda, et ma ei võtnud seda. Üks on pronksi või sortse. Aga viina märve ei saanud. Ja pluss üks kindlus, mis Markus neil saanud anda. Ja riiet peaks vist olema see. Tee. Aga noh. Vähemalt sain kaks, oli kaks ala, mis ma sain. Jep, kaks ala, mis ma sain nende käest. Kruusele ja ühe tulkhandiirile sain ka natuke riiet. Kava ta see mees seal seisab ära või? Võiks, kui ta on. Ma saan, miks nad ei, kui saab 200 prossa täis, siis nad võiksid edasi näiteks liikuda. See on minu arvamas. Annan mina, ei saa midagi teha. Armeenia. Mis Armeenia elab? Ei ole mingid Armeeniat vaja meil. Meil on niigi palju fasalriike ja üle diplomaati. Ja on niigi, mis on ühe punkti diplomaati, siit ei saa. Siit lõpp. Teisel. Nii, mis on minu järgmine plaan? Äkki valla. On mul siin green. Okei, ma saaksin snowder annuta. Oster ainult ootada. Nii. Pa pa pa. Kus? Ei olnud see siin. See oli siin, siin ja nii. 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 Paneme märgistame tähtsateks alateks äkki. Ma loodan, et minu fasallid siin. Äkki siis nad
üritavad saada mulle tee. Üritage nõuda need alasi minule. Kui eesti keele panna niimoodi. Aga ma tea, kas on niigi. Kui ei ole, siis parandage mulle. Kirjutage kommentaarides. Nii. Võtame selle ka. Ja... Nii, väga, väga... Ja, garanti. Nii, mamluks ringub seal. Kus review? Okei, ma ei saa olla temaga. Nii. Austria näiteks. Jep, ja Venetsia näiteks. Nii. Kus sa oled Austria või isike? Okei, nüüd ma pean ajan hakkama vaatama, kui nüüd ma diplomaatia jooku ole. Siis. Ma arvan, et... Ma ei lõpetanud veel siin oma asja läbi isegi. Ja nii. Nii. Knights. Ja. Nii. Oh, väga. Nii. Venetsia, kus sa oled? Ja mul on manpowerit vaja, mul läheb manpowerit vaja. Nii, kus sa oled? Paneme embargo. Ja kus on meie väike ostrapaisike? Paneme tulega embargo peale nüüd. Nii, kui ma Venetsia peaks rendama, kes siis nii läheb? Aragon? Wow, mis toimub? Mis toimub? Embrace! Ja nii, renessance. Nii, ohoho. Mis toimub? Jälle, onkta mulle palju. Võtame. Administratiivi tehnoloogia. Ja. 490 hiir, seal. Ohoho. On mul siin. Ma peaks. Koldoneera, väga. Kulna astus. Mingi Mauris inflatsioon. Ekspa... see jääde, mis ma sain. Nii, aga... Nii, tak. Asa, jääb samaks. Team Riot Corrari. Hobostagi. Timurid, kus te olete? Nii. Läheb. Saan nagu paremat sõpradeks. Mis tehnoloogia ma peaks võtma siia? Läheme defensive. Ma arvan, et see on hea mõte. Nii. Hihihihi. Prova. Okei. Yearly inflation. Võtame ära. Oh. 340. Oh, kulne ajastus. Saitav kaas isegi. Atak. Okei. Ja võtame... Kuidas mul seal mässustada on? Võtame. Need on nii välja. Okei. Tegel ka. Venetsia on mamluks. Ja mul ei jäänud ainult Austria. Lõpuks ometi... We don't need some help. Kas me vajame abi?
Kas ma vajan abi? Lähme võtame. Eks saab. Mehi juurde. Kui saab, mis saaks päris hea. Okei, mul ei ole nii valmisvõrret vaja siia. Nii. Oh, väga hea. 1000 meest juures. Mis on päris hea. Nii. Natukene ma saan siit. Ta-ta-ta. Ta. Nii. Timurid. Kus ma olen siis? See on 96 punkt. Jaa. Kuleb veel. 73 juuni. See on 2 aastat veel. Nii. Äkki mida ma ehitada saan üldsegi? Nii. Ei. Marketplace. Jaa. Konstantinopel. Juhand and Selanik. Ba-ba-ba-ba-ba. Väga. Nii. Padiša. Jaa, vaata. Nii, siin peaks mul olema. Jaa, ja siin dismiss. Nii, ja siia paneme merchant, kaupled. Nii, hoiama kauplejad ühes kohas, siis nad toovad mulle rohkem raha sisse, mida ma tahagi. Nii, las praegu see teeb nii. Element negro. Okei, paneme niimoodi. Nii, mora. Väga hea. Ta-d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 a. Nii. Ja siin nii jää. Nii palju seal veel jäänud, 34. Võibolla saame isegi. Kui ma raha saadan, siis saab kindlasti ka missioon on tehtud. Mis on mul juba siin tõik aega lahti olnud. Nii, vabandus selle kõige pärast. Nii vaatame, mis ma veel ehitada on. Kas on? Parme veel. Okei, ma praegu tõen oodata, kuni see sinna valmistab. Siis ma saan ehita sinna kasarmu. Ei. Nii. Prestiisi läheb vaja, 20 aastat pole paha. Nii vaatame, kuidas muu pisikese laevaks teevad. Okei, need on need transportijad, teie. Saan me siin juurde laeva juba? Jaa, 3 tükki. Okei, laeva ma ei saa teistada. Saadame pealinna. No, ehita 3 galei teel. Nii, väga. 1, 2 ja 3. Väga. Nii. 19 punkt veel. Nii. Mõju pärast. Ise arvata nii kaugel. Aga mind see ei murra. Nii, kaugel siin see ehitus on. 25 aprill. Okei, vaatab ära. Pa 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 pa.
Kuusan ikka väga õnnetu. Noh, ma arvan, et peale seda on nad palju õnnelikumad. Nii. Varsti ma saan ehitada oma pealinna, mis Kurdistan teeb siin. Eks see sõtta ei lähe, saaks talas endale. Õige, mul läks meelest ära. Hakkame ehitama. Ha, kus ma kus arvan. Ja siis on. Nii. Väga hea. Siin peaks nüüd kõik ehitusalad täis olema. Viis. Okei, ei saa ehitada. Okei. Pealinna ma ei saa panna sinna midagi. Nii. Nüüd järgmine aasta peaks mul. No, see näitab hea küll, et järgmine aasta peaks kõik saama. Nii. Neli punkti veel. Tuleb ära. Nii. Okei, ootame selle ühega ära. Väga. Gruusia, varsti hakkab mulle raha andma. Nii, okei, seal on kõik. Saadame Timurile talle natukene raha. Palju mul ammus sai tehtud, väga hea. No ja me lahti saadame kingituse. Nii, palju mul ei läinud vaja. Ahva, lõpuks ometi sai tehtud. Nii, ma saan alati siin tänagi. Tai, ma nagu nii palju sellega tegelen. Kaua veel läheb sellega? Ära ütle nüüd on siin ülejärgmine aasta. Veel ei ole ülejärgmine aasta. Loodame, et järgmine aasta saab tehtud see. Õige. Kus sa lähed? Ma teen maha embargot siin. Üks oli veel. Veneetsi või mõigest mõelda. Jaa. Ja nüüd. Väga hea. Nii. Ütleme, et see aasta. Jaa, see aasta. Peaks. Oktoobris. Raha liigub, liigub. Seda nende Montenegrodel on siin. Militaari tehnoloogia. Mus, Armeenia tahab. Kokpitid. Nende ja nende tahad kõikide. Nii. Peaks. Tuleta nüüd 25. Neil paistab, et vaatame, kui tugev on poolakad. Mul on 62 Litvania leedukad. On vajagu. Kus on Poola? Kus on meie Poola? Rootsles ma ei taha, kus on meie poolakad. Poola. Või ma läksin meid ära või? Rahas mul aga kahe hetkel ei ole. Ja ma arvan, et läksin meid ära. Üks koos see pool on, näed, pool on siin. Isenäest. Mul on isegi rohkem tulevudu. Kui ma lähen sõtta, mis alasi ma siit saaks? Põhimõtteliselt on need kaks alama saaksin kiiruta. Vaatame nüüd. On mõtet või ei ole mõtet minna?
krimi. Aga ba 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 ba. Nii, kaagul peaks annekseerida. Saadame praegu igastest sõja siia. Ja valmistume sõjaks. Valahja saab. Saab kohe endale. Saab lasi. Nii, väga hea. Väga. Nii, kus on meie väiksed timid? Timi, kus sa oled? Nii. Väiksed timid. Vaatame, kes seda ülema tahab. See on muslim, on. Anname, et nii, timidele viime ära lähtlane selle ala siis. Nii, ja kui ma hakkan kasarvut teidama. Okei, kuidas? Nii, Konstantin, Haleb ja Jaak. Nii, tänaseks on kõik. Nii, see päeva ja järgmise korrani. Tšau!